ya no quería dar vueltas. Y mi esposa quería una nueva, pero decidí ahorrarme $600 y arreglarla. Al principio la abrí y esto es lo que noté, que tengo esta parte donde ya estaba rota y decidí arreglarla. Lo único que hice es cambiar esta parte y pienso que me voy a ahorrar $500. Ahorita ya fui y compré la parte que pienso que está dañada. Como pueden ver, esta es la parte que está rota. Así que la voy a reemplazar, la voy a cambiar, la voy a tratar y a ver cómo queda. Ok, vamos a calarla y ver cómo está.